الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou so faver, so rahma, so fazl dan form Ramadan, enn mwa ki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran so linportans dan plizier bann hadis, enn mwa ki Koran inn servi so nom dan Koran. Lemwa Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq ibadat ladan. Allah Rabbul Alamin fer koboul nou bann dua par barakat Ramadan, e nou fer dua, Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq pou nou amenn enn sanzman dan nou lavi, amenn enn sanzman dan nou lakaz, dan nou sosiete, par barakat Ramadan. Enn parmi bann ayat ki Allah Rabbul Alamin finn koz konsernan Ramadan, oubien nou dir sa ayat ki Allah finn servi lemo Ramadan pou kalifie sa mwa la, se enn ayat ki trouv dan enn seri sis ayat, enn deryer lot. Enn seri sis ayat dan Soura Al-Baqara. Ayat 183, sis ayat apre ayat 188, sis ayat enn deryer lot dan Soura Al-Baqara, Allah Rabbul Alamin finn koz Ramadan e inn koz konsernan Ramadan. E enn dan sa bann ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala finn atir latansion mousilman. Allah dir, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Lemwa Ramadan, se sa mwa ki Koran finn desann ladan. Allah finn fer Koran revele ladan. Kan li pe koz, أنزل فيه القرآن, sa term oubien sa verb ki Allah inn servi la, inn servi أنزل, ki vedir desann Koran an antie. Savedir ena de revelasion Koran. Ena enn revelasion Koran an antie, Sa se pran depi Lawh Mahfouz pou vinn ziska premie lesiel kot nou apel Baytul Izza. Sa revelasion la finn ena li dan Ramadan, enn sel kou an antie, Koran inn desann. E enn deziem revelasion, sa se revelasion Koran, pran depi Baytul Izza pou vinn lor leker de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa la, Allah inn servi term nazzala, setadir fer Koran desann bout par bout pandan enn period de 23 bann ane, lerla Koran inn konplete, revelasion Koran inn konplete lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa la osi li koumanse dan Ramadan e li al termine zis kelke zour avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so wafa, 23 bann ane. Alor, toulede revelasion finn ena li dan Ramadan, enn la sinpleman li koumanse dan Ramadan, apre li kontigne pandan 23 bann ane. E lot la, se revelasion Koran enn sel kou an antie, pran depi Lawh Mahfouz pou vinn lor Baytul Izza. Alor, Allah dir, "Unzila fihi al-Qur'an." Se sa mwa ki Koran inn desann ladan. Nou kone, Ramadan rapel nou revelasion Koran. Mintnan, kestion la poze, eski bon, nou nek koze koumsa, Koran ti desann dan Ramadan, oubien ena enn etap pli devan? Allah dir, "Hudan linnas." Sa Koran la, li desann kom enn gid, kom enn hidayat pou tou bann dimoun. Koran ena hidayat pou tou dimoun. Setadir, ena enn sertenn gidans, li destine a tou dimoun, e ena enn gidans spesial, sannla li destine a bann seki ki ena iman. Kan nou pe koz, par exanp, konsernan Allah, enn dimoun li pena iman, li pa krwar dan Allah, li pena okenn nosion, li anvi kone kisannla Allah, pe inport kisannla li ete, Koran se enn gid pou li. Koran pe ansegn insan, si to krwar dan enn Allah, kouma to bizin krwar dan enn Allah? Kifer bizin krwar dan enn Allah? Koran se enn gid mem pou enn non-mizilman, si li anvi kone, alor li pou gagn gidans. Answit, kan enn dimoun inn fini amenn iman, kouma so lavi pratik bizin ete, Koran, li res enn hidayat pou tou bann seki ki ena iman. Alor, dan sa fason la, Koran, hidayat, gid pou insan an zeneral, e Koran, enn gid pou tou seki ki amenn iman. Allah dir, "Hudan linnas wa bayyinatin minal huda." E ena tou bann explikasion de lagidans. Setadir, premie la, li koz gid pou tou bann dimoun. Apre sa, apre ki dimoun la, li gagn lagidans, li amenn iman, mintnan so lavi pratik kouma bizin ete, wa bayyinatin minal huda. Setadir, enn mizilman, li ena enn gidans spesial pou li. Wal Furqan, Koran, se enn liv ki vini pou ansegn nou fer diferans ant seki vre e seki fo, pou fer diferans ant iman e koufr, pou fer diferans ant halal e haram. Koran, se enn liv ki vini pou fer nou distinge, pou fer nou fer distinksion ant de kiksoz ki nou bizin pran e ki nou bizin rezete. Wal Furqan. Savedir Koran, enn lot nom pou li, se Furqan. Se enn liv ki ansegn dimoun diserne. Lerla, kan li fini introdwir Koran, Koran inn desann, e ki mision Koran inn vini pou akonplir, li fini explik sa, lerla Allah dir, "Faman shahida minkumu shahra falyasum." Parmi zot, selwi ki gagn sa mwa la, alor li gard so roza. Seki vedir, roza ki nou garde dan lemwa Ramadan, an realite, nou pe rann omaz a sa faver ki Allah inn fer, inn akord nou Koran. Enn mousilman, kan linn gagn hidayat, linn amenn iman, Koran inn desann kom enn gid. Nou pena enn lot swa, apar ki nou swiv sa gidans Koran la, otreman nou dan perdision. Koran inn poz nou enn kestion pou reflesir. Famada ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Koran se laverite la ladan. Si enn dimoun kit laverite la, ki reste apar perdision? Pena nanye apar perdision. Sela nou konpran hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour, hadis la inn paret dan Jami at-Tirmidhi. Enn zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek Sayyidina Ali radiyallahu anhu. San oubliye, kan nou koz Ramadan, enn parmi bann personalite ki so nom mansione kan nou koz Ramadan, se Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Li shahid dan lemwa Ramadan. Li shahid dan lemwa Ramadan. Bann personalite la ena enn gran inportans. Si zordi nou lakaz inn vir anba lao, mo kone ki mo pe dir la mwa. Nou lakaz inn vir anba lao. Si ou koze strikteman dan ou lakaz, swa lakaz la kase, swa ou andeor lakaz. Personn pa pou dir mwa manti sa. Nou lakaz lor enn labrez. Nou lakaz lor enn labrez. E sitan pwalon la so, nou rant lakaz, nou trouv seki pa bon, me nou res trankil, nou pa kapav dir nanye. To koze to deor la. To koze la, to vinn lennmi tou dimoun dan lakaz la. Nou dan sa sitiasion la. Ni ou kapav met lord avek ou garson, ni ou kapav met lord avek ou tifi, e ni ou kapav met lord avek ou madam. Oze dir mwa manti seki mo pe dir la. Li fer zanfan la fer seki li anvi. Madam la fer seki li anvi. E si to rapel li, alor to pou gagn zis de dimoun kapav soutenir twa, lamazorite pou dir dan fami la, pou dir to ena tro twa. To ena tro twa, nek met lord dan to lakaz. Zordi, Ramadan, dan enn fason nou kapav dir lamwatie Ramadan pe al termine. Lamwatie Ramadan pe al termine. Ou'nn reflesir ki ou'nn benefisie, ki ou'nn gagne, ki sanzman, ki bann zafer konkret finn ena? Nanye. Nou'nn leve, nou'nn fer sehri, nou'nn res san manze enn zourne, tanto nou'nn fer iftar, apre sa nou'nn fer enn de rakat tarawi, nou'nn rant lakaz, nou'nn dormi. Ki ena ankor? Selwi ki donn tawfik, petet linn ogmant enn tigit ibadat la. Enn tigit tilawat Koran, inpe namaz nafil. Pou sertin, hein? Pou sertin. E ena sertin, so labitid avan Ramadan, linn res parey, kouma faraz termine, li al lakaz. Mo pe koz manti la, ou kone konbien dimoun inn leve, inn ale la, kouma faraz inn termine. Nabi Karim, li dir, to fer nafl la dan Ramadan, to gagn sawab farz. To fer farz, to gagn 70 farz. Be tala kouma li fer salam koumsa, li ale, sela. Me mo demann mwa ki ibadat to'nn ogmante, seki vedir to pa'nn gagn tawfik ki ibadat twa. To Ramzan pe pase zis koumsa la. Rant dan ninport ki masjid, kouma farz termine, lamwatie masjid vide. Lamwatie masjid te vid. Me Ramadan ti enn mwa pou nou ogmant nou ibadat. Omwin dimoun la, si li ti fer sa 12 rakat sunna ki Nabi Karim dir. 12 rakat sunna. 12 rakat. Ou kone konbien nou frer mizilman, sa 12 rakat sunnat la, li pa fer mem la. Ler ou imam, ou fer zis farz imam. Li inportan, sa enn korek. Pena. Finalman, par nou neglizans, nou pe elwagne avek khayr. Par nou neglizans. Nabi Karim dir, apar rakat farz, si enn dimoun inn akonplir 12 rakat, 12 rakat sunna, 12 rakat sunna, apar so bann farz la, 12 rakat, Nabi Karim dir, selwi ki inn akonplir sa, Allah Rabbul Alamin konstrir enn sato pou li dan Jannat. Ou vinn hadis, Sahih Al-Bukhari. Li pa'nn fer sa. Sa sunna Fajr la, li ti boukou pli inportan ki ou de rakat tarawi la, hein. Namaz Fajr, so de sunnat pli inportan. Li pa fer sa Fajr, so sunnat la, li dir, mo fer wit rakat tarawi. To wit rakat tarawi pa pou kouver sa 12 rakat namaz sunnat la. Kot latet la ete? Sa de rakat Fajr la. Nabi Karim dir, selwi ki inn rat sa, li'nn rat khayr, koumadir, sa dunia la ranpli avek khayr, to'nn perdi sa. De rakat sunnat. Zenes la pa interese fer. Namaz Zohr, kat rakat sunna, kat rakat farz, de rakat sunna. Sa sis rakat sunna la, Nabi Karim ti ena labitid fer li regilierman. Ziska ki, si enn dimoun, si arive Nabi Karim inn rat sa kat sunnat avan Zohr la, letan li fini fer so farz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe ranplas sa kat sunnat la. Pou fer konpran ki Nabi Karim pa ti negliz sa kat rakat sunnat la. Zenes la fer kat rakat farz, li ras lavi, li ale. Konpran la, li dir, "Oh, Ramzan, te top Ramzan." Ki top Ramzan? Hein? Ki top Ramzan? To pa'nn gagn tawfik pou fer 12 rakat sunnat ki Nabi Karim dir, to dir, "Ramzan, li bien pase, to pe al aste la vi." Laont. Laont. Si to pa'nn gagn tawfik ibadat, pa to linz nef ki pou fer twa vinn enn bon mizilman. Non. Non. E kan mo pe dir 12 rakat sunnat la, kouma li aplike pou misie, li aplike pou madam osi. Poz kestion kan ou rant lakaz pou madam, eski li fer sa 12 rakat sunnat dan enn zourne la, la? Si sa la, li pa fer 20 rakat tarawi, kan pa li pa ou. Sa madam dan lakaz la, li pou fer 20 rakat tarawi la, kan ou rant lakaz, taler ou demann li, hein? Mem li zour, mwa pena problem, mwa aksepte tann zoure la, ale demann li. Dir li, "Bonn fam, to ti fer 20 rakat tarawi yer swar?" Nek demann li. "Ah, li pou taler, mo fatige la, la." Me selman shopping, 15 zour pou ena shopping la, mo dwa. Li fini bat salari la, li fer salari la, letan li fini fer sa, li, mo kamarad ti dir mwa tel lakor, li ale, li ale, son ladan. Si li napa gagn enn rob nef pou Eid, Ramzan inn mal pase. Ramzan egal a li bizin gagn rob nef. Pa enn, sa minimum sa. Minimum. Minimum. Kan an realite nou pa konpran Ramadan ki so mision. Alor, bann personalite ki inportan pou nou amenn enn sanzman. Bann personalite ki lie avek Ramadan ti inportan. Nou poz kestion aster la la. Kisannla inn gagn lokazion aprann lavi Imam Bukhari? Ou'nn gagn ki liv pou aprann lavi Imam Bukhari, ena ki gagn la? Inn gagn enn liv ki ou'nn lir pou nivo morisien an kreol, sipa ki, lor lavi Imam Bukhari. Ou'nn gagn enn? Napa. Napa. Imam Bukhari ti gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Imam Bukhari ti gagn so wafat dan lemwa Ramadan, dernie zour. Setadir, lanwit ki lanwit Eid inn paret, Imam Bukhari gagn so wafat sa lanwit la. Zour Eid, Imam Bukhari antere. Personn pa kone. E Imam Bukhari finn pas par bann moman difisil. Sa lepok la, bann dimoun pe donn, bann swadizan bann oulama, par lazalouzi pe donn fatwa kont li. Sitan lavi vinn amer, pandan Ramadan, li fer dwa, li dir, "Ya Allah, sa later la, malgre ki li gran otan, pe paret later la inn vinn tipti. O Allah, donn mwa mo wafat." Pandan lemwa Ramadan, li fer sa dwa la. Ramadan termine, premie lanwit Eid, premie lanwit Shawwal, Imam Bukhari gagn so wafat. Ou pa'nn gagn nanye pou lir. Pa'nn gagn nanye la pou lir. Pourtan, ou kone konbien larzan ou depanse kom zakat tou le lane la, ou? Tou seki vini, bat ou bis. Tou seki vini, bat ou bis. Donn mwa to larzan, twa. Sitan bann la inn fini, ena riz pou tir ou larzan depi lapos. Si enn vini dir ou nisab la, li 49 000. Vini, vini dir non, 30 000 mem, si to ena, to bizin donn zakat. E kan to done, to bizin donn zis mwa enn, pa donn enn lot. Ki li pou fer avek sa? Li dir, to kone, India میں لڑکیوں کی شادی نہیں ہو رہی ہے، میں جہیز کی پریشانی ہے، اس رقم سے میں وہاں شادیاں کر رہا ہوں۔ Li pe marye bann tifi dan Lenn. Imam pe fer namaz, nou pe fer ولا اهتديت بهذا الإمام deryer li, li pe anbet piblik la, li dir ou 30 000 ہے نا آپ کے پاس، زکوٰۃ دینا چاہیے۔ Nou masjid pe fonksionn koumsa. Sa se nou bann leaders. Pe anbet dimoun, fos masla. Kisannla dir 30 000 roupi nisab, kisannla sa? Dan ki liv ena sa? Kisa alim la kapav dir sa? Dir li vinn dir devan mwa. Dir li vinn dir devan mwa, 30 000 roupi nisab aster la, dir li vinn dir. A sa nivo la nou vini. Donn devinn nou, me nou pa'nn gagn enn liv pou lir lor lavi Imam Bukhari. Pourtan Imam Bukhari, san so Sahih al-Bukhari, fasil konpran Islam, san so Sahih al-Bukhari. Pa fini, Sayyidina Ali radiyallahu anhu gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Eski ou'nn gagn enn liv lor lavi Hazrat Ali? Kisannla inn ekrir? Ena kikenn inn ekrir enn liv lor lavi Hazrat Ali, donn nou? Nou pa interese avek sa. Nou pa interese ou konn din, nou pa interese ou konn listwar, nou pa interese avek sa. Nou pli interese avek dunia. Hazrat Fatima, Nabi Karim so tifi, gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Eski ena kikenn inn gagn enn liv? Nou dir pa sa Ramzan la, lane pase Ramzan, enn bann ane, sink bann ane. Mo pe dir ou 10 bann ane listwar Moris la. Ou'nn gagn enn liv lor lavi Hazrat Fatima, ki bien ekrir avek bann prev pou fer ou konpran, oubien omwin ou pran liv la, ou amenn lakaz, ou donn ou tifi lir, ou donn ou madam lir. Lavi Hazrat Fatima. Si enn mousalman, sirtou enn Sunni, li pa konn Hazrat Fatima so lavi, mo ankor poz mwa kestion, ki kalite Sunni twa? Ki kalite Sunni, to pa mem konn lavi Hazrat Fatima radiyallahu anha, Nabi Karim so tifi, ki Nabi Karim pe dir, li sef de tou bann madam dan Jannat. To pa'nn aprann so lavi, ni to'nn gagn enn liv pou kapav donn to madam, to tifi pou lir. Me sa sosiete la, li pa pou nwaye. Sa tifi la, kan ou pa pe kapav kontrol li. Petet si, koumadir, li ankor ena 15 an ou ankor ena enn tigit kontrol. Zour ki li rant travay, li andeor kontrol. Zour ki li rant travay, li andeor kontrol. Li rant travay. Premie lapey pankor gagne, li fini dir ou alavans, hein, pa atann gagn kas avek mwa, hein, mo pe ramas mo kas pou aste mo loto. Premie lapey pankor gagne, li fini transmet mesaz la lakaz. Pa rod kas ar mwa, hein, mo pou aste loto. Apre enn mwa, li al kot li kontan, li rant lakaz kan li anvi, li sorti lakaz kan li anvi, e ou pou remarke, kan li fini gagn enn travay, premie sanzman ki ena, so labiman. Avan ki li rant travay, li ti ena enn labiman inpe pli, nou dir korek, inpe pli bon. Me kouma li rant travay, apre enn mwa, labiman la sanze net. Sa nou ti dir sa. Kifer? Parski ou pa donn li sa leson dan departman la. Pa gagn leson la, la. Lemwa Ramadan, Hazrat Aisha radiyallahu anha gagn so wafat ladan. Ou'nn gagn enn liv pou lir lor lavi Hazrat Aisha? Dir mwa sa. Nek lev lame la koumsa, parey mwa dan klas. Leve. Pa pou oze leve. Personn pa oze lev lame, wi. Mo'nn gagn enn liv lor lavi Hazrat Aisha radiyallahu anha lir, e mo'nn amenn lakaz, mo madam, mo tifi lir. Pa Pourtan, Hazrat Aisha radiyallahu anha, Nabi Karim so madam. Sel madam ki'nn raport pli boukou hadis apre Hazrat Abu Huraira vinn bien. Wi. Li'nn raport pli boukou hadis. Dan tou sapit ki ou rantre dan Islam, ou gagn hadis raporte par li. Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha, konsidere alima parmi bann sahaba. Bann sahaba ti pe vinn demann li masla. Enn personalite osi inportan gagn so wafat dan lemwa Ramadan, nou, nou napa gagn enn pamflet pou nou amenn lakaz, enn pamflet A4 nou pa gagne lor lavi Hazrat Aisha pou amenn lakaz, pou madam, pou tifi gagne pou lir. Pa gagne. Pa gagne. E pourtan, ou kone konbien masla roza Hazrat Fatima, Hazrat Aisha, li fer explikasion lor la. Masla roza pou bann madam. Masla roza pou bann madam, Hazrat Aisha radiyallahu anha, li fer explikasion lor la, nou madam pa konn masla. Mo pe dir ou tousala zis pou reflesir kot, kouma dir, kiksoz la pe klose, zis pou gagn enn lide. Pa fini. Hazrat Fatima radiyallahu anha, li gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Hazrat Fatima so mama kisannla? Hazrat Fatima so mama kisannla? Ena kikenn kapav dir mwa la? Hazrat Fatima so mama kisannla? Bann zelev ki ame swiv la, la, tou, les bann lezot. Les bann lezot. Ena kikenn kone la? Hazrat Fatima radiyallahu anha so mama kisannla? Si mo dir ou Hazrat Fatima so papa kisannla, ou kone? Kisannla? Hazrat Fatima so papa? Hein? Pe gagn per, pa pe sir pwin. شرم کی بات ہے۔ Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe per, li pe per. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Hazrat Fatima so papa Rasoulullah, Hazrat Fatima so mama kisannla? Chup. Personn pa reponn. Omwin enn dimoun lev lame, li dir. Kone beta? Kone beta? Se bien. ضرورت کے وقت بولنا چاہیے، بولو نا جب کوشچن کر رہے ہیں تو۔ Hazrat Fatima so mama, Hazrat Khadija radiyallahu anha. Konpran? Ou konpran kote nou kwinse la? Imazine ou al fer deba avek enn kikenn, bann la fini kwins ou alavans. Ou al fer deba, koumsa ou al fer deba, ti bizin donn ou enn liv. Mo pa donn ou liv la. Ou kone sa, seki mo pe dir ou la, lator la, se pa ou ki ena tor la, ou viktim la, ou. Ou viktim, sa tor la, se nou bann latet. Inn anbet ou, inn dir ou, donn mwa to zakat, donn mwa to kontribision, fer sa, fer sa, fer sa, me an retour, li pa donn nanye. Preske tou dimoun lor Facebook, ki ou pe trouve la, la, la? Done, dues, nimero kont, sa mem la, la, lor Facebook. Bann la pli interese nek pou donn lakas. Pe anrisir lor non Sunnah Jamaat, lor non Islam, lor non Ramadan. Me ou nek realize, nou pa mem kone Hazrat Fatima so mama kisannla. Hazrat Fatima so mama se Sayyida Khadija radiyallahu anha. Nabi Karim so madam, premie madam ki Nabi Karim ti fer nika avek li, Hazrat Khadija radiyallahu anha. Hazrat Khadija gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Dan lemwa Ramadan. Eski kominote la, avan Ramadan, nou pa ti bizin fini prepar bann program, prepar bann pamfle, bann zournal, bann liv, tou seki lie avek Ramadan, met li ladan e fer sa ariv dan sak lakaz mizilman? Pou ki mizilman la, li konn so listwar. Sa tifi dan ou lakaz la, si li ti gagn enn liv lor lavi Hazrat Aisha radiyallahu anha, kapav arive enn hadis, enn zafer, ti pou klik dan so latet. Si li ti aprann Hazrat Khadija radiyallahu anha, li ti pou kone ki vedir et enn epouz. Antan ki enn madam, kouma mo bizin soutenir mo misie dan moman difisil. Hazrat Khadija inn donn sa leson la. Parski, kan mo pe dir ou Koran inn desann lor Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim ti dan lakav. Letan Nabi Karim retourn lakaz, boulverse, Jibril alayhi salam pou lapremier fwa linn paret e linn amenn sink ayat Koran. Letan Nabi Karim retourn lakaz, kisannla ti ena lakaz? Sete Khadija radiyallahu anha. Li linn soutenir Nabi Karim. Linn remont li moralman. Linn konsol li. E se limem landime, e lor la kan li pe konsol Nabi Karim, sa bann parol ki li dir pou Nabi Karim extraordiner. Vreman extraordiner. Kone kouma li konsol Nabi Karim? Letan Nabi Karim, li rakont li seki inn arive dan lakav. Nabi Karim, li pe dir, mo pe per, mo pe gagn per de momem, ki pou ariv mwa? Hazrat Khadija sa ler la, kalmeman, li dir li, "Ey Muhammad." Get Hazrat Khadija, dan ki lang li pe get kiksoz la. Li dir li, "Ya Rasulallah, ey Muhammad, to enn dimoun ki touletan rann servis dimoun twa. Touletan to lekip bann pov. Touletan to soutenir bann ki dan difikilte." E li dir li, to ti pe travay pou kapav ed bann dimoun pov. Li dir li sa osi. Li dir li, kan to fer tou sa kiksoz la bon, seki pe arive la, pa posib to Rab pou fer ditor, bizin ena xayr. Li konsol Nabi Karim koumsa. Nabi Karim santi li, kouma dir, moralman, la, ena enn dimoun inn soutenir li. Landime, Hazrat Khadija radiyallahu anha, li amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kot enn so kouzin. Hazrat Khadija ti ena enn kouzin ki apel Waraqa ibn Nawfal. Li amenn li kot li. Waraqa ibn Nawfal ti enn savan parmi bann avan, li ti konn Labib, tousala. Alor, li ti enn savan. Amenn li laba, al rakont li seki inn arive dan lakav. Lerla Waraqa ibn Nawfal, li dir, dapre seki zot pe dir mwa, si seki inn arive la vre, me limem li pou vinn sa Nabi, sa Rasoul ki Allah inn dir pou avoye dan dernie lepok. E lerla, Waraqa ibn Nawfal dir li, li dir li, mo ti a kontan si mo ti la, kan to pep pou fer twa kit to landrwa ale, sa lepok la, mo ti pou soutenir twa. Nabi Karim etone, li dir, mo pep pou fer mwa kit Makka ale? Li dir, wi. Twa, Nabi, Rasoul ki vini avan twa, inn pas par sa moman difisil la. La, Nabi Karim inn retourn lakaz. Kelke tan apre, wahi pa'nn desann. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li reboulverse, parski Waraqa ibn Nawfal inn dir li enn zafer, e aster wahi pa pe desann. Li panse, tansion, koumadir, ena enn fot ki mwa, mo'nn al fer, akoz sa, li pe ariv sa. Waraqa, Nabi Karim ti boulverse ankor. Lerla, deziem wahi inn desann. Nabi Karim ti rann lakaz, Jibril alayhi salam reparet, e lerla li dir deziem bann ayat Koran, kom wahi, kom revelasion. Alor, Khadija radiyallahu anha, enn figir inportan dan listwar Islam, enn personn inportan dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou ser mousalman pa'nn gagn okenn liv, ni enn zournal, ni enn pamflet pou kapav lir lor lavi Khadija radiyallahu anha. Me ki pou ariv Ahlus Sunnah wal Jamaa? Ki pou ariv Ahlus Sunnah wal Jamaa? E ki pou ariv mousalman an zeneral? Tou kitsoz bann oulama inn fini travay. Hadis inn fini mansionn boukou kitsoz. Ti bizin zis enn de dimoun vinn delavan, pran seki ena dan Koran, dan Hadis, met li la, ekrir li, pibliye li, li pou kout nou enn ti som larzan, nou investi li ladan, an term ledikasion, nou nek partaz sa avek bann dimoun. Nou pa fer. Ramadan vini, korek? 29 zour, 30 zour Ramadan pase, Ramadan li bien pase. Tout long lavi Ramadan li pase koumsa. Mo pe nek poz mwa kestion, hein, nou frer mousalman, li pa mem kone Hazrat Fatima so mama kouma apele. Sa se nou. Imazine an deor masjid la komie ena koumsa. Hazrat Fatima so mama. Alor, bann personalite inportan. Ena boukou bann personalite lie avek Imam, avek Ramadan. Si nou ti aprann sa bann personalite la zot lavi, li ti ena bann leson a retenir. Ena boukou leson dan tou domenn ki ou pran. Nou ena kiksoz a aprann atraver sa bann personalite ki mo'nn site la. Hazrat Khadija radiyallahu anha, Hazrat Aisha radiyallahu anha, Hazrat Fatima radiyallahu anha, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anh, Imam Bukhari rahmatullahi alayh. Sa sink la, nou ena boukou pou aprann. Bas, Allah Rabbul Alamin dir, c'est un guide. Koran, c'est un guide. Koran, c'est un guide. Alor, Nabi Karim pe dir, nou retourn kot nou ti pran. Petet ou'nn perdi, mo pa ankor perdi. Nou retourn kot nou pran. Nabi Karim pe dir avek Hazrat Ali radiyallahu anhu. Li dir, "Eh Ali, ala innaha satakunu fitna." Atansion, atansion, pou ena fitna pou vini. Dan Jami' Tirmizi. Hazrat Ali, sa ler la, li pa dir kot sa, ki fitna, ki zour, ki ler, li pa koz sa la. Li fini kone Nabi Karim, li dir sa, pena parey. Alor, li, li sinplifie kiksoz la. Li dir, "Mal makhraju minha ya Rasulallah?" Ya Rasulallah, ki mwayin ena pou sorti dan sa fitna la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn sel mwayin ena pou sorti dan fitna la, se Al-Quran. Kitabullah, Allah so liv. Nabi Karim dir ena tou bann explikasion ki pase ladan. Nabi Karim dir ena bann informasion pou lavenir ladan. Ena bann lalwa ladan. Nabi Karim dir selwi ki invit ver Koran, li finn invit ver hidayat. Selwi ki aprann Koran, li ansegn li, li gagn sawab, li gagn neki. Selwi ki inn tourn ledo avek sa Koran la, Nabi Karim dir, "Qasamahullah", Allah pou detrir li. Hadis la dir sa, "Qasamahullah", Allah pou detrir li. Nou negliz Koran. Nou nek reflesir lor la, lor noumem. Nou pa la pou ziz personn. Nou nek reflesir lor noumem. 15 zour Ramadan, komie zour vreman mo'nn gagn lokazion asize lir Koran? Letan ou fini kone, apre refleksion, konbien minit ou asize avek Koran, pou fer tilawat Koran, anmemtan, onetman, ou nek prepar enn lalis dan 13 fwa 24 er tan ki ou gagne dan lemwa Ramadan, konbien minit ou nek portab dan lame, ou scroll koumsa. Ou pou onte oumem. Si nou asiz 10 minit pou lir Koran, depi enn tan nou letan pase dan portab. YouTube, Facebook, TikTok, pe bat plin. Nou letan fini ladan. Zenes la, li vinn masjid. Li fer kat rakat, sis rakat, li get par isi, li get par la. Lot get laba, witiem rakat, kan fini, li andeor masjid la, li avek portab. Li avek portab. Kan tarawi 20 rakat fini, lerla li rant lakaz, so mama dir, "Ahmad, peta tarawi pa gard la." Manti, li ti lor lari avek portab la, li. Pa fer 20 rakat tarawi. Lamazorite nou bann zenn anplin koumsa. Anplin. Allah Rabbul Alamin dir, e Koran li desann kouma enn gid pou tou bann dimoun. E Koran, get kouma li explik nou sa. Nou gagn lemwa Rajab, kot nou ti fer Miraj. Me a lokazion Miraj, nou aprann enn ayat kot Allah pe dir, "فأوحى إلى عبده ما أوحى." Allah finn fer wahi a so banda seki li fer wahi. Pa dir nou ki wahi. Pa dir. Nek Allah li fer wahi seki li ti anvi fer wahi. Bann larg nou lakler. An realite, ti fer wahi, bann kiksoz an sekre ti dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki dir li, e donn li bann konsey lor ki baz pou organiz enn sosiete islamik. Lor ki bann pwin enn sosiete islamik pou tourne. Ou kone sa bann sekre la devwale dan enn soura ki pe koz ar nou konsernan apre Miraj, Soura Al-Isra. Soura Al-Isra oubien Soura Bani Israil, 17em soura dan Koran. 17em soura dan Koran. 111 ayat ladan. Premie ayat la, nou tann li tou le lane, Rajab, Miraj. سبحان الذي أسرى بعبده. Me sa 110 ayat la, zame inn donn vinn dan ou zorey la, sa 110 ayat la. Pourtan sa 110 ayat la pe explik nou enn sosiete islamik kouma bizin ete. Enn mousalman so lavi kouma bizin ete. Dan lakaz mousalman, ki bizin ena, ki prinsip bizin ena, nou fason de viv. Lerla, dan soura la, Allah dir, "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Sa liv la, Koran, pe gid zot pou enn semin, pou enn prinsip ki pli fer, ki pli korek. Koran, se meyer gid. Meyer gid. E lerla, letan ou lir soura la, soura la ranpli avek bann ayat kot Allah pe dir fer sa e pa fer sa. Fer sa, pa fer sa. Ranpli, soura la ranpli. E plis ena plas li donn nou bann konsey ki to bizin fer pou to prospere. E lerla analiz soura la, inn koz travay. Pou nou kapav sirviv, pou nou kapav progrese, nou bizin travay. Kouma mousalman bizin travay? Kan ou travay, ou gagne, ou pou depanse. Kouma ou bizin depanse? Depanse lor ou mama, lor ou papa. Depanse avek bann fakir, bann miskin, avek bann yatim. Ki nou devwar vizavi bann pov dan nou basti, dan nou landrwa, dan nou vwazinaz? Bann pov ki nou ena, kouma nou bizin tret bann la? Inn koz sa la. Dan ou lakaz, dimoun ki ou dwa li plis, se ou mama, ou papa. Ki tretman ou bizin donn ou mama, ou papa? Inn koz sa, soura la inn koz sa. Inn koz namaz, inn koz tilawat Koran, inn koz dan lemal lasosiete. Inn koz lemal dan sosiete, e lerla Allah dir, fer atansion avek zina. ولا تقربوا الزنا, fer atansion pa aprose mem avek sa. Inn koz sa. Kan nou dir, antan ki enn mousilman, nou pe debat. Ena enn, nou pe debat, nou pe fer zefor la, me selman nou bi, se dunya. E koumsa, ki pou ariv twa si to pe fer tou zafer pou gagn dunya? Ki pou ariv twa? Enn mousilman, li pe debat, me selman li, li pe viz pou gagn laxirat. Inn koz sa. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها. Li fer zefor pou sa axirat la. Inn koz tahajjud ladan. Inn koz Koran kom enn shifa. Inn koz Koran kom enn shifa. Ziska inn donn nou konsey antan ki enn mousilman, pa galoup deryer enn kiksoz ki to pena konesans lor la. ولا تقف ما ليس لك به علم. Pa galoup deryer enn kiksoz ki to pena konesans lor la. Ziska inn montre nou kan to marse lor semin, kouma enn mousilman marse. Pa marse avek takabur, avek gourour. ولا تمش في الأرض مرحا. Napa marse avek gourour, avek takabur, avek lorgey lor later. E inn donn nou rezon la. Inn fer nou reflesir, إنك لن تخرق الأرض. To pa pou kapav pers sa later la kan to pe marse. ولن تبلغ الجبال طولا. Ni to pou kapav ariv oter enn montagn. Ki drwa to ena pou fer takabur? Ki drwa, ki hak to ena pou fer takabur? Sa soura la, inn koz sa. Bref, sa soura la an antie, kan ou analize, ou retrouv inn met mousilman devan so responsabilite, kouma to lavi antan ki mousilman bizin ete lor sa later la, inn koz boukou zafer dan sa soura la. Si zis nou ti gagn sa, nou ansegn nou bann zanfan, beta, antan ki mousilman, to lavi bizin koumsa. Nou ti montre nou bann tifi, antan ki mousilman, bizin ena sa dan to lavi. Boukou bann problem dan nou lakaz, dan nou sosiete, ti pou kapav rezoud. Me kan nou pa fer li, mousilman la, inn elwagne avek masjid, avek Koran, inn elwagne avek din, finalman nou trouv nou konsekans. Nou trouv nou konsekans. Ou imazine, tifi la dan primer, li fini tom ansint. Mo pe konn manti la, ou gagn informasion la. Tifi la dan primer, li fini tom ansint. Garson la, dan primer, li pe partaz ladrog. Dan segonder, gandia pe bat plin. Gandia dan lekol pe bat plin dan segonder. E san oubliye, tifi mousilman, avek so hijab tou. Dan Port Louis, ena enn de gro gran batiman, omilie, kouma dir, ena enn plas kasiet. Li fim so sigaret, kare, kare, avek so hijab tou la. E si ou al Ebene, dan Roza, si ou al Ebene la, si ou trouv seki arive normalman dan Ebene, ou pou perdi konesans. Gir arive pa ou. Si ou trouv ser mousilman, seki pe fer dan Ebene. Apre Ramzan, ou ale enn zour. Me avan ou ale, ou gard Roza. Kan ou gard Roza, ou al laba, mo sir ou pou gagn vertiz, ou tonbe. Letan ou get sa tifi mousilman la, seki li pe fer dan Ebene. Inn ariv ler, inn ariv ler pou sakenn pran so prop responsabilite. Dimoun ki responsab dan enn lakaz, li bizin pran so responsabilite. Responsab dan sosiete la, li bizin pran so responsabilite pou fer ledikasion bann frer, ser mousilman. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.